Сабыр, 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 дӕ къахайстмӕ кӕс. Де уӕнгты змӕлдмӕ дӕр афтӕ. Сабыр, сындӕггай. Фӕлӕу, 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 салдаттӕ ви кӕдӕм ныййарсты? Тӕхуды, Юра! Симын афтӕ зын у, уый нӕ зыдтон. Фӕлтау танго сахуыр кодтай нафон. Танго, мӕнӕ афтӕ де уӕнгтӕ дард кӕм фӕхӕссай, ахӕм. Афтӕ, хо. Мӕ дӕ чи нӕ уадзы танго? Кӕнӕ та мӕнӕ интернеты дыууӕ чызджы хохрӕбын кӕм кафынц, Ёсы кафтгӕнгӕйӕ ӕз афонмӕ бирӕ лайктӕ ампъыхтаин, зыдӕр ксма мын аскафт. Сма, эт, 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 эт. Ницы дзы хъӕуы, дӕ къӕхтӕ феппар-феппар кӕ, ӕмӕ цъилау зил. Уый дын симын. Эт, эт, кӕс, кӕс, Уӕллӕй, лайкты зӕйдыл цыма рацыди, уый мӕ цӕстытыл уайы. Рацыдаид. Нӕ фӕлӕ хъазын ныхас дӕр хорз у, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма уыцы лайкты ӕмпъухыны хабар ӕмӕ сыл адӕм ӕддӕг-мидӕг кӕй ауайынц уыцы кӕфтытыл, уый нын рагӕй сагъӕссаг у. Цымӕ цӕмӕн афтӕ иузӕрдион чи стӕм ӕндӕр адӕмыхӕттыты кӕфтыты миниуджытыл ӕмӕ цӕмӕн афтӕ суӕлӕхох стӕм нӕхи кафты ӕууӕлтыл? Ерусы хъуыддаг раиртасыны ӕмӕ бамбарыны тыххӕй мах не студимӕ фӕхуыдтам Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт кусӕг Адӕмон ансамбль Чысыл джигиты аивадон разамонӕг Кокайты Таймуразы. Уым ма кӕсӕм уыд. Цӕума? Рацӕуыс ӕви? Рацӕуын, ха. Кокайты Таймураз, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт кусӕг. Кокайты Таймураз райгуырди Хуымӕллӕджы. 13 азы йыл куы цыди, уӕд Дзӕуджыхъӕумӕ ацыди курдиатджын сывӕллӕтты музыкалон интернаты ахуыр кӕнынмӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ царды фыццаг бынат ахсы аивад. Аивадмӕ сӕ цард сбастой йӕ цот дӕр. У Ирыстоны ӕппӕтӕй хъуыстгонддӕр сывӕллӕтты кафты ансамбль Чысыл джигиты аивадон разамонӕг. Кусын дзы райдыдта ӕвддӕсаздзыдӕй. Уӕдӕй абонмӕ йыл йӕ зӕрдӕ иу хатт дӕр не сивта. Кокайты Таймуразы разамындӕй ансамбль архайдта ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон конкурсты ӕмӕ фестивальты. 2007 азы чысыл джигит Швейцарийы сси афӕдзы хуыздӕр кафджыты къорд. Ӕрмӕстдӕр ацы ансамбль у Хетӕгкаты Къостай ӕмӕ Хъамбердиаты Мысосты премийы лауреат. Зындгонд хореограф йӕ куысты ӕппӕт ахсджиагдӕрыл нымайы хиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кусын. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ йӕ нымайынц, дӕнцӕг исын кӕмӕй хъӕуы, ахӕм хистӕрыл. Дӕ изӕр хорз, Таймураз. Гайттӕр ма сӕмбӕлдтӕ, тынг ӕхсызгон у дӕ уынд. Люда, Кокайты Таймураз, ӕз ӕрмӕст йӕ нӕмттӕ йын куы нымайон ацы адӕймагӕн, уӕд ардыгӕй райсоммӕ нӕ бадын бахъӕудзӕн уый иу, фӕлӕ ма цы хъуыды дӕр нӕ бакӕндзынӕн. Уымӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕз ӕртӕккӕ спайда кӕндзынӕн мӕнӕ цы гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтам, уыдонӕй. Уӕдӕ афтӕ, Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, ахуырады сгуыхт кусӕг, кафты ансамбль Чысыл джигиты аивадон разамонӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, преми Ирыстоны намысы лауреат, орден Адӕймаг йӕхи бынаты хицау. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы цы нӕ ранымадтон, уыдонӕй исты баззадис Таймураз, ӕмӕ дын дзы зынаргъдӕр та кӕцы? Мӕгъӕд нӕу. Мӕхӕдӕг зонгӕ дӕр Фӕлӕу, фӕлӕу, Таймураз, ӕмӕ сӕ дӕхӕдӕг нӕ бакуыстай уыцы хӕрзиуджытӕ, уыцы нӕмттӕ? Пӕты фыццаг грамотӕ райстон Хетӕгкаты Тамарӕй. Уый куыста председатель президиума Верховного Совета. Мӕ мын, конечно, уый фыццаджыдӕр у зынаргъдӕр. Дыккаджы та армийы куы уыдтӕн, уӕд 20 азы схӕстис, хӕст куы фӕцис уӕдӕй, уӕд ӕмӕ мах ам нӕхи горӕты гарнизоны фыццаг бынат бацахстам. Мӕ арвыстой Ростовмӕ. Ростовы дӕр уым дӕр фыццаг бынат бацахстам. Гала-концерт куы уыди, уӕд Плиты Исачи уый дыккаг ряды бадтис. Мӕ уже частмӕ куы схӕццӕ стӕм, уӕд нӕ фӕдыл йӕ къухфыстимӕ грамотӕ ссыдис ӕмӕ йӕ дӕр тынг хъахъхъӕнын. Цӕстыгагуы ӕхсызгон у. Юра цы ранымадта, нӕ, цы хӕрзиуджытӕ ӕмӕ цы сгуыхтдзинӕдтӕ, уыдонӕй иу дӕр нӕ загътай. Ома дын ахсджиагдӕр у раздӕр дӕ ӕппӕты фыццаг кады гӕххӕттытӕ. Да, фыццаг, да, фыццаг уыдон. Таймураз, искуы сасирӕй спайда кодтай дӕ царды мидӕг? Уыди ахӕм хабар. Фӕлӕ йӕ мӕ бон радзурын нӕу. Нӕу? Фӕлӕ нӕ уый дӕ къухы уыди, нӕ, сасир? Уыди. Студент дӕр бирӕ хатт уыдтӕн ӕмӕ иу... Уӕдӕ уӕд мӕмӕ гӕсгӕ дӕ бон равзарын уыдзӕн мӕнӕ ацы дыууӕйӕ еу. Мӕнӕ къаддӕр кӕсой. Къаддӕр. Мӕ цӕмӕ равзӕрстай къаддӕр кӕсой? Ӕз мӕнӕ дӕр дынджыр нӕ дӕр мӕм Ерсын иурӕтӕ тӕккӕ скӕндзӕн гыццыл сасир кӕй равзӕрстай, уый тыххӕй хатдзӕг. Мӕ хатдзӕг ӕндӕрхуызон нӕ уыдзӕн, мӕнӕ ныронг цы хатдзӕгтӕ кодтам, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Таймураз абон йӕ ныхӕстӕ тынг бӕстон уарзӕн, йӕ алы хъуыды дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕнц, хъуамӕ ӕхсидгӕйӕ хӕсса размӕ. Цас ӕргомӕй, уый та программӕйы кӕронбӕттӕн сбӕрӕг кӕндзыстӕм мах дӕр, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр. Ер абон мах та уыды ныхас кӕндзыстӕм кавказаг кӕфтыты элементтӕ, цавӕрдӕр хӕйттӕ, фезмӕлдтытӕ ирон адӕмы кафты кӕй сбирӕ сты, уымӕ сӕ адӕм кафын кӕй райдыдтой, иуыл хорз у, ӕвзӕр у, куыд сахаддзӕни уый ирон кафтыл, иу цы хъуыддӕгтыл дзурдзыстӕм. Ӕмӕ миййаг иросы хъуыддаг ауадисагӕй дзы кӕд ницы миййаг, ӕгӕрӕй не стынг кодтам, дӕумӕ куыд кӕсы иросы хъуыддаг? Ер мӕнӕ мах нӕ ансамбльмӕ куы фӕкӕсӕм, иу дыууиссӕдз азы размӕ фыст чи ссыди, ахӕмтӕ, уӕд дзы ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ цы диссаджы приемтӕ кӕнынц, нӕ, уым ахӕмтӕ дӕр нӕ уыдис. Фӕлӕ уыдон цӕмӕй ӕмбылдтой, уый дын зӕгъдзынӕн алкӕмӕн дӕр. Йӕ зӕрдӕйы уыдис уыцы кафт нӕ, ӕмӕ йӕ актер, актерон ӕгъдауӕй ӕвдыста. Йӕ алы кафӕгӕн дӕр йӕ бон уыдис ирон театры любой роль дӕр ахъазын. Ахӕмтӕ уыдысты ӕмӕ йӕ Торчынты Бексолтан кӕд фехъуыстат ахӕм кафӕг, нӕ? Ӕмӕ уый трюктӕ никуы кодта. Ӕрмӕстдӕр уый афтӕ куы разимӕ-иу куы бахудти адӕммӕ, иу дзӕбӕх афтӕ йӕ гуырыконд дӕр ӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ дӕр. Дыууиссӕдз азы размӕ цы ансамблы кой кодтай, мӕнӕ сывӕллӕтты ансамблӕй, уыдонӕй афтӕ загътай, уыдон уымӕй ӕмбылдтой ӕмӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ ранымадтай. Уый цӕуыл дзурӕг у? Ныртӕккӕ чи кафы, уыдон раздӕры уӕттимӕ хӕрд кӕнынц, иумӕ куы ерыс кӕной се сфӕлдыстады Актерон ӕгъдауӕй хӕрд кӕнынц, техникон ӕгъдауӕй та рӕзгӕ кӕнынц. Ӕмӕ уже хъуыддаг афтӕ рауади, мӕ цыфӕнды трюктӕ куы фӕкӕнынц, уӕддӕр йӕ адӕм зӕрдӕ дзӕбӕх нал исы. Афтӕ нӕ зӕгъыс, раздӕр уыдон сӕ цӕстӕнгасӕй дӕр ӕмбарын кодтой, кафт цӕуыл у, куыд кафын хъӕуы. Ныр та зӕгъыс, техникӕ у фыццаградон дӕр. Ӕмӕ уыдон ахуыр кодта исчи, цӕстӕй куыд бакӕсын хъӕуы, хи куыд дарын хъӕуы. Цӕстӕнгас хъуамӕ куыд уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис ахӕм хабӕрттӕ. Чысыл джигиты уыди? Уыди, мах сын дзырдтам, цӕмӕй кӕм хъӕуы бахудын, кӕм хъӕуы ныхъхъӕр кӕнын, кӕм хъӕуы цыдӕр афтӕ. Ныр сын нал дзурут? Уӕды фӕсивӕд куыддӕр ирондӕр уыдысты. Раст загътон, ирондӕр зӕгъы. Ирондзинад сын фылдӕр уыди? Уӕдӕ. Йӕ сӕм ӕз мӕнӕ кӕддӕр фӕнды ма иу бон ӕрбацу, мӕ ног сывӕллӕттӕ райстон, нӕ? Уыдоны бафӕрсай, ирон дӕ зӕгъы, нӕ? Уӕд дын зӕгъыс ды нӕ зӕгъы. Ирӕттӕ уӕвгӕйӕ. Афтӕ ирӕттӕ уӕвгӕйӕ. Мода куыд фӕзӕгъынц? Уӕдӕ зӕгъын уырыссаг дӕр дам уырыссагау сӕ фӕфӕрсын. Мӕн фӕфӕнды вообще дӕр урок иронау куыд у, афтӕ, нӕ? Ӕмӕ сыл цалгай азтӕ фӕцӕуы Таймураз Хатырты ныхас разӕй? Цалгай азтӕ сыл цӕуы сӕхи? Ну, мах исӕм ӕхсӕз азы ахӕмтӕ исӕм. Ӕхсӕз, авд азы. Вот. Фӕлӕ рӕстӕг нӕхицӕн уыйас нӕй, цӕмӕй сӕ иронау дӕр ахуыр кӕнай. Ома уый, уый дӕр у сымах уӕ хӕс уый нӕу цы ирон, иронау дзурыныл сахуыр кӕнат. Фӕлӕ иурӕгсмӕ ӕхсӕз-авдаздзыд сывӕллонӕй нӕ зоны, цавӕр адӕмыхаттмӕ хауы. Ӕмӕ уый кӕнӕ уыцы аз, кӕнӕ иннӕ аз бацӕудзӕн скъоламӕ. Мӕ зӕгъдзӕн уырыссаг дӕн. О, мӕ зӕгъдзӕн уырыссаг дӕн. Кӕнӕ та кӕд уӕдмӕ уый дӕр нӕ ферох кӕна, кӕцон у, уӕд цавӕрдӕр ӕнӕном дзы рауайдзӕн. Таймураз, мах бафарстам кафтмӕ бар чи дары йӕ уыцы адӕмы. Мӕнӕ абон цӕй кой кӕнӕм, нӕ ирон кӕфтыты ӕндӕр адӕмыхӕттыты хъуыддаг кӕй фӕзынди, уый хорз у ӕви ӕвзӕр? Ныртӕккӕ уал ӕппӕты фыццаг ныхасы бар ратдзыстӕм Уӕрӕсейы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Плиты Нодарӕн. Табуафси кӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Уый раст нӕу, конечно. Искӕй кафты дӕр кафын, кафын зонын хъӕуы. Там не надо подражать никому грузину, хевсуру, рачинцу или там суану, чеченцу. Ты свою выйди и станцуй свой, свой осетинский, вот дӕ ирон кафта кӕ, вот иронау слӕу, нӕ хъӕу кафел. Рацу, мадам зӕронд ус кӕсы зӕронд лӕгтӕм, кӕсы мады, иронау слӕу, просто слӕу иронау, иронау слӕу, поклон скӕ, чызгы рахон. Мӕнӕ уый ныхасмӕ гӕсгӕ горӕты чындзӕхсӕвтӕ нӕ уарзын. Фӕнды хъӕумӕ хъӕудзӕни чындзӕхсӕв куы фӕзӕгъынц, уӕд ӕз сфӕндын, уӕд сын ма цӕудзынӕн. Ӕмӕ иу рӕстӕджы нӕ сыхӕгтӕм чызг ӕрвыст уыдис ӕмӕ Хъӕуы? Хъӕуы, да. Ӕмӕ дард слӕудтӕн мӕ кастӕн, куыд кафынц, уый. Ер мӕнӕн мӕ мӕ професси афтӕ у, мӕ цыфӕнды взӕр кафӕг чи у, нӕ, уымӕй дӕр спайда кӕнын мӕ бон у. Цыдӕр ӕм вӕййы, кӕцы мӕн куысты мидӕг бахъӕудзӕнис. Мӕ кӕсын ӕмӕ сыхаг хъӕутӕй уарзтӕ уыдис ӕмӕ дзы уыцы уарзтӕй иу рацыдис кафынмӕ. Кафы, кафы, кӕсын ӕмӕ йӕм нӕ сыхӕгты зӕронд лӕг бацыдис ӕмӕ йын йӕ хъусы цыдӕр адзырдта. Мӕ лӕг чи у, йӕ кафт ныууагъта ӕмӕ уый фӕсадзис. Мӕ мӕ йӕ диссаг фӕкасти ӕмӕ сабыргай бацыдтӕн. Мӕ афтӕ хорз лӕг бахатыр кӕн. Уагӕр дын цы загъта, дӕ кафт цӕмӕн ныууагътай? Ӕрдӕг кафтыл ӕй цӕмӕ фӕуагъта? Ма ӕрбазди ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, дӕ кӕфтытӕм мӕм ӕхснырсын ӕрцыдис. Дӕумӕ та цы рцыди йӕ кафтмӕ кӕсгӕйӕ? Дӕумӕ та цы рцыди йӕ кафтмӕ кӕсгӕйӕ? Хербано дӕр кӕй загъта, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, цы не мбӕлы, ахӕм йӕ гуырыкондӕй ӕздӕртӕ раст нӕ кодта, мӕ гӕсгӕ. А, ды дӕр ӕй бафиппайдтай, раст нӕ кодта? Зӕгъӕм, хъазты кафт йӕ фыццаг хай вӕййы уӕздан, дыккаг хай та, куыд фӕзӕгъынц, рыгтӕ дӕр ма сисна. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ дзы ныртӕккӕ йы дуджы уыцы уӕздан хайӕн бынат дӕр нал и. Уайтагъд хӕрдты хаумӕ фӕвӕййынц. Ер, ӕз зӕгъын, рӕстӕг цӕуы нӕ, мода, мода ивы. Мӕнӕ фӕсарӕнтӕм цӕуын куы базыдтой, нӕ, коллективтӕ, уӕд бамбӕрстой фӕсарӕйнӕгтӕ тынгдӕр кӕмӕн ӕмдзагъд кӕнынц, цавӕр кафтӕн ӕмдзагъд кӕнынц, ӕмӕ сӕ ных уыцырдӕм сарӕзтой. Ома махуыдтӕ? Махуыдтӕ дӕр, стӕй иннӕ мӕнӕ нӕ кавказаг коллективтӕ. Иу адӕмыхатт нӕ сыхӕгтӕй Афтӕ уже сӕ кафт скодтой ӕмӕ дзы агресси ӕмӕ дзы культурӕ нал уыдис. Сӕ ном сын нӕ зӕгъын. Мӕ кӕд зын базонӕн нӕу, чи сты, уый. Даже мӕнӕ Орленочы 15 хатты уыдтӕн. Мӕ Орленочы кавказаг ансамблтӕ се ппӕт дӕр уыдысты. Мӕ сӕ режиссер чи у, Ой, мын иу хатт ӕрбад афтӕ зӕгъы, Раймураз, ердӕм ӕз цы нӕхуызон коллективтӕ федтон ам мӕнӕ, уӕд ам иууылдӕр кафынц кавказаг кӕфтытӕ. Фӕлӕ дам се ппӕтӕй дӕр несет агрессии. Шмах, от вас, говорит, добром несет. Почему так? Мӕ зӕгъын, адӕмтӕ алыхуызон сты. Кафта адӕмӕн сӕ культурӕ ӕвдисӕг у. Зӕгъын, мах ахӕм адӕм стӕм. Ӕмӕ ныр уыцы адӕмыхаттӕн дзы раздӕр уыцы зынаддзинад нӕ уыди сӕ кӕфтыты? Афтӕ нӕ зӕгъыс, цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕг фендӕрхуызон сты? Ер ӕз гыццылӕй рынмӕ ер хъазты фараст аз дӕр мын ӕз афтӕмӕй уже кафтӕн хъазты. Мӕхӕдӕг-иу бацыдтӕн ӕмӕ-иу амонӕг чи хъазт, чи амоны. Иронау дӕр чъегъре ӕмӕ зынӕварзын уыцы ныхас. Ӕмӕ иуӕй базардтон акафынмӕ, акафынмӕ. Лӕдзӕджы фындзӕй мын мӕ цур дӕр ӕрхахка, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ уӕдерынмӕ зонын, ӕмӕ-иу иу загътой, кӕсгон кафт сагъд мӕм накӕ. Мӕхъӕлон сагъд мӕм накӕ. Уыдис ос хабӕрттӕ. Мӕнӕ цы знӕтдзинады кой кӕныс, уый фӕзынди ирӕтты кафты дӕр. Уыцы цыдӕр нахуыр, мӕнӕ сӕ цыма ток ӕрцахста, о, схъиуд, мӕнӕ цыдӕр цыргъ митӕ ӕмӕ фезмӕлдтытӕ. Цӕмӕ сӕ исынц ирӕттӕ сӕхимӕ, уый дӕр цавӕрдӕр ӕхсӕнадон, социалон аххосӕгтимӕ баст у? Уый та куыд у, уый нӕ зӕгъдзынӕн. Кӕрӕдзийӕ давынц алы движениетӕ дӕр. Йӕхицӕн йӕ бон ӕрхъуыды кӕнын нӕу, ӕмӕ интернеты дӕр бакастӕн ма ӕмӕ райсомы движение мӕхиуӕттимӕ сахуыр кӕнон. Ӕмӕ сывӕллон та куыд у кӕнӕ артист, уымӕн цас фылдӕр ног фӕзилӕнтӕ йын ӕвдисай, уыйас йӕхицӕн дӕр и рост поднимается. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыфӕнды кафт куы акӕнай, Асӕгӕй дзӕбӕх йӕ нывыл фӕзӕгъынц ӕви куы фӕзӕгъынц, афтӕ куы акафа, уӕд алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕнис. Фӕлӕ нӕхи, нӕхи кафт дзӕбӕх бындзухдӕр раст куы кафиккой, мӕн, мӕн дӕр уый фӕнды. Таймураз, мӕн ӕрдӕбон афтӕ зӕгъыс, ныртӕккӕ дам адӕмы афтӕ систой, ахӕм зондахаст райстой, ӕмӕ цас схъиуддӕр ӕмӕ цас ӕзмӕлгӕдӕр кафт кӕнай, уыйас ӕм тынгдӕр кӕсынц ӕмӕ йын уыйас тынгдӕр куыд фӕзынц, ӕмдзӕгъддӕр кӕнынц. Ӕмӕ уӕд куыд бакӕнӕм, зӕгъӕм, уыцы хабарӕн, нӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ныртӕккӕ чи уыдис, уыцы ныхӕсты автор, фӕлӕ афтӕ чи загъта, ирон адӕммӕ, дам, ӕрмӕстдӕр симд куы фӕзындаид, уӕддӕр, дам, сын фаг уыдис, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр цытджын. Уый Моисеев загъта. Моисеев. Игорь Моисеев. Ӕмӕ уӕд симды ахӕм уӕлдай змӕлд ӕмӕ уӕлдай схъиуддзинӕдтӕ куы нӕ ис, уӕд афтӕ цӕмӕн ахады цӕсты? Ӕмӕ йӕ уыдон симд чи у, нӕ? Уый раст куы ракавдаиккой. Уӕд Моисей дӕр уый нӕ Моисеев дӕр уый нӕ загътаид. Дзӕбӕхӕй куы накавдаиккой, уӕд афтӕ нӕ загътаид, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдаид. Таймураз зӕрдӕбон афтӕ загъта, ӕмӕ зӕгъгӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕвзарынц, цы нын ӕнцондӕр у, уый кафын, цавӕрдӕр фезмӕлдтытӕ, цавӕрдӕр кӕфтытӕ. Эр уый фӕдыл фольклорон къорд Хъуыбады-йы разамонӕгӕн ис сӕхи цӕстӕнгас мын цыма цы загъта ӕмӕ куыд бамбарын кодта, бакӕсӕм. Постольку, поскольку я так считаю, что остинский народ очень талантливый народ, и нам практически подвластной, мы можем танцевать любой танец. Это естественно, это я наблюдаю не, не год, не два, это уже целая жизнь, можно сказать. И в этом плане для нас были учителя, хорошие учителя. Первоначально это были артисты нашего государственного ансамбля, академического «Алан», который тогда еще не носил, может быть, звания даже академического. Но все те, кто участвовал, своей статью, своим отношением, своей культурой. Самое главное, что необходимо в танце, это своя культура. Вот этим они привлекали. И сейчас, если вы спросите, вот мое поколение, и даже моложе меня, назвать хотя бы 5-10 человек, они назовут больше человек, больше танцоров, большого количества, которые заслуживают этого внимания. А вот то, что касается участия нашей молодежи в исполнении каких-то других кавказских народных танцев, я считаю, что это тоже неплохо, с одной стороны. Но мне кажется, как корневое должно быть вначале наше родное национальное. Ведь посмотрите, ни на одной другой свадьбе, вот мы сколько ни выезжали бы, дагестанская, чеченская, ингушская, на каких-то мероприятиях, мы не видим наших танцев. О чем это говорит? Это говорит не потому, что они не хотят танцевать наши танцы, а это говорят о то, а говорит о том, что наши танцы требуют особенного отношения. Понимаете? В 1978 году знаменитый Моисеев сказал, отмечая качество коллективов государственных в Москве, что из всех коллективов государственных академических ансамблей Северного Кавказа наибольшее отличие имел именно Алан. По своей походке, по своему отношению, по своему взаимному отношению мужчины к женщине. Вот это очень и очень, видно, затрудняет это. И к тому же, если говорить о том, что наша молодежь ну, прямо-таки повально исполняет. Ну, может быть, это молодость, азарт, может быть, и это. Но был такой случай, когда в Чечне нас просили из ансамбля ребята показать кое-какие движения, статику, стать поставить, корпус поставить. И вы знаете, они не смогли. Они сказали, у вас очень трудные танцы. Вер, сосенок кафынц, на. Уӕд ӕз уыцы кафт сахат фӕкафдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ Ома нӕ бафӕллайдзӕн. Къӕхтӕ куы бафӕллайынц, нӕ, уӕд къухтӕй райдайынц. Къухтӕ. Алыхуызон движениетӕ. Плечи, къухтӕ. Сыза уӕд стӕй къӕхтӕй дӕр уыйас диссаг нӕ кӕнынц. Змӕлд. Нӕ кӕнынц. Къухтӕ куы бафӕллайой, уӕд та? Уӕд та къӕхтӕй райдайдзынӕ. Фӕстӕмӕ. Уӕдӕ. Ма афтӕмӕй сахат. Ма кафсына, ма кафсына, фӕлӕ мах вот уыцы темпераментӕй, уыцы движениетӕ йӕ бон иу дыууӕртӕ минутӕй фылдӕр акафын нӕ бауыдзӕнис. Ну, улӕфт дӕр адӕймагмӕ уыйас нӕ фаг кӕны, стӕй энергии очень много требуется. Цавӕр национ миниуӕгыл дзурӕг у уыцы хъуыддаг? Ирон кафт зындӕр кафын кӕй у? Тынг зын фарстатӕ вам дӕттыс. Адӕймаг чи у, нӕ? Лыстӕг сасир равзӕрстай раз. Адӕймаг куы акафа, Федой йӕ удыхъӕд дӕр ын бамбардзынӕн, стӕй то есть йӕ характер цы у, уый йӕ кафт йӕ кафты йе ӕз бамбардзынӕн. Иу хатт ахӕм хабар уыдис ӕмӕ Зампатӕм, ам горӕты, ӕмӕ сӕм уыдис циндзинад. Уыдис дзы хъазт. Мӕ иу лӕгимӕ базонгӕ дӕн, кӕцы Ирыстоны нӕ цӕры, Уӕрӕсейы кӕмдӕр рагӕй-рагӕй цӕры, фӕлӕ мӕ мӕ куы базыдта, ацы кӕфтытимӕ архайын, уый, уӕд мын афтӕ зӕгъы, мӕ цард-цӕрӕнбонты, дам, фембӕлдтӕн ирон кафт кӕнын куы сахуыр уаин, зӕгъгӕ. Йӕхӕдӕг ирон нӕ уыди, нӕ? Ирон уыди. Ирон, фӕлӕ ам чи нӕ цард, ахӕм. Иуыл иу цасдӕр рӕстӕг разди, иу цады, ну, иу сахатырдӕг дӕр. Мӕн кӕсынмӕ ныхъхъазты кафе. Йӕ къухтӕ дӕр раст нӕ иста, йӕ къӕхтӕ дӕр раст нӕ иста, фӕлӕ йӕ цӕсгом ӕмӕ йӕ тырнындзинад чи куыд уарзы, уыцы кафт, уый куыддӕр равдыста, мӕ йӕм афтӕ ӕз кастӕн, мӕ йӕм кӕсынӕй не Уагӕр ма зӕгъын, кафын куы зонид, уӕд цавӕр уаид? Таймураз, афтӕ загътай, ирон кафт тынг зын кафӕн у, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг дӕ аивады дӕсны. Ӕппӕты зындӕр дӕм дзы кӕцы кӕсы ирон кӕфтытӕй? Сахуыр уӕвынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр? Ӕз мӕнӕ ӕз ахуыр нӕ кӕнӕм, ӕмӕ хонгӕ кафтмӕ райдайӕм ахуыр кӕнын фӕстагмӕ. Уже гыццыл цыдӕртӕ кафын куы базоны, уӕд уӕд хонгӕ кафт райдайӕм ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у зындӕр се ппӕтӕй. Ӕппӕтӕй зындӕр? Ер, ну, зӕгъын, ер, мӕнӕ нӕ сыхӕгты Симпсон куы вӕрай, уӕд ӕй никуы акафдзысты, махӕй куыд кафӕм, афтӕ. Еремӕ нӕ гуырдзы кафынц, нӕ? Зонӕм ӕй, растӕй нӕ кафынц, уый. Фӕлӕ йӕ цыдӕр, цыдӕртӕ йӕм афтӕ музыкӕмӕ гӕсгӕ дӕр ма сӕхиздыгонӕй куыддӕр рӕсугъд сарӕзтой, ӕмӕ йӕм адӕймаг кӕсынӕй не хотя, хотя зонӕм ӕй, что мах куыд кафынц, афтӕ йӕ нӕ кафынц. Фӕлӕ йӕ нӕхицӕй хуыздӕр ничи кафы. Таймураз, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм ирон кафтмӕ, нӕ нӕхизӕм иннӕ адӕмыхӕттӕ мах кӕфттӕ куыд кафынц, уымӕ, фӕлӕ ирон кафтмӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ бахӕссӕн ис, йӕ домӕнтӕ йын куыддӕр аив, йӕ фӕтк, йӕ фезмӕлдтытӕ. Иу хатт стыр ныхас иу мах сымбырд кодта. Ныхас цыдис ууыл, мол, ансамбльтӕ кафынц алыхуызон адӕмыхӕтты кӕфтӕ, ирон кӕфтӕ дзы уыйас нӕй, нӕ? Ӕмӕ цалынмӕ уыдон сныхӕстӕ кодтой, уӕдмӕ ӕз гӕххӕтт райстон ӕмӕ ныффыстон 18 кафты. Сыгъдӕг ирон кӕфттӕ, кӕцытӕ кафыдысты нӕ госансамбль. Цы дзы ис ивӕн? Хъуамӕ дзы уа сюжет, нӕ? Ӕмӕ ӕртӕккӕ сюжет бирӕтӕ нал, нал кӕнынц. Ирон адӕм ӕрмӕст сим куы рхъуыды кодтаиккой, уӕддӕр сӕ бон уыдаид сӕхи домбай ӕмӕ кадджын адӕмыхатт схонын. Афтӕ кӕддӕр загъта зындгонд Кайсин Кулиев. Аив чызджыты ӕддаг бакаст ӕмӕ нӕлгоймӕгты арӕхстджын фезмӕлд. Ирон кафт цымыдисаг канд не мбӕстӕгтӕн нӕу, фӕлӕ ӕппӕт дунейы адӕмӕн дӕр. Симд фыдӕлтыккон сакралон кафт. Фӕлӕ ма йӕ ирон чындзӕхсӕвты ӕмӕ бӕрӕгбӕтты стӕм хатт ис фенӕн. Уӕвгӕ нал кафӕм, нӕ аивады бындур цӕмӕй арӕзт у, уыцы кӕфтытӕ дӕр. Фылдӕр хатт иу кафӕг иннӕмӕй аскъӕфы нӕ сыхаг республикӕты кӕфтытӕ. Фольклорон ансамбль Хъуыбады-йы архайджытӕн уыцы хъуыддагыл сӕ зӕрдӕ рагӕй риссы. Ирондзинад адӕмы хсӕн апарахат кӕныны тыххӕй се сфӕлдыстад рахӕссынц дзыллӕты рагъмӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд ма рох кӕной фыдӕлтыккон кӕфтытӕ дӕр. Куы кафой искӕйты кӕфтытӕ, цӕцӕйнаг кафт, мӕхъхъӕлон дӕр уӕд, мӕнӕ кӕсгон кафт, уый та сарӕхстдзинад ӕвдисынц. Сӕ алы репетицимӕ дӕр зӕрдӕрайгӕйӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ зонынц, адӕмӕн циндзинад кӕй лӕвар кӕнынц, уый. Архайӕм, архайӕм, конечно, ирон кафт кӕнын. Уӕдӕ махӕн ӕндӕргӕнӕн нӕй, махӕн фольклорон ансамбль стӕм, ма хъуамӕ мах сыгъдӕг ирон кафт кӕнӕм. Ныр дӕр та къорды архайджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц репетицимӕ. Ног ӕмӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕ исынц Хъуыбадыйы кӕстӕртӕ. Ахсджиаг у, ацы галуаны алы кары аивадуарзджытӕ дӕр кӕй баиу вӕййынц, уый. Хъамболты Дзамболатӕн кафт йӕ фидӕны дӕсныйад у. Фондз азы дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы ахуыр кӕны Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы. Зын фӕндаг равзӕрста, уый ӕмбары, фӕлӕ йыл гуырысхо нӕ кӕны. У аивады асиныл уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Чи нӕ кафынц, уыдон чындзӕхсӕвтӕм куы рбацӕуынц, уӕд куы фенынц, куы лӕппутӕ, чызджытӕ куы кафынц, уӕд сӕ мидӕг нӕ арт вӕййы. Уыцы хъуыдыйы тыххӕй фӕцӕуынц кафджытӕм, исты ансамбльтӕм, исты подгруппӕтӕм, ӕмӕ афтӕмӕй сахуыр вӕййынц. Ацы галуаны ӕргом фӕсивӕд бонӕй-бон узӕлынц ирон аивадыл. Нӕ рӕстӕджы фӕсивӕд фылдӕр кафынц иннӕ национ кӕфтытӕ, мах кӕфтыты разӕй. Мӕ хъуамӕ афтӕ ма уа. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы ирон кафт. Кафт у адӕймаджы миддуне ӕвдисӕг. Нӕ фыдӕлтӕй нын цы бирӕ хӕзнатӕ баззад, уыдонӕй иу. Ирон адӕймаджы иннӕ адӕмыхӕттытӕй цы хицӕн кӕны, уыцы налхъуыт-налмас. Ӕмӕ йӕ иннӕ фӕлтӕртӕм фӕхӕссын хъӕуы, куыд уыди, ахӕм хуызы. Берозты Алина, Чочиты Ибрагим, Каталонский Юлиан, телекомпани «Ирыстон». Ернам уыдис ахӕм Елхъанаты Славик, Вячеслав. Мӕ уой тынг дӕсны уыдис ахӕм кӕфтытӕм. Мӕ иу цалдӕр хатты йын загътон, уыцы ӕртӕ кафты, сюжетный кафты. Госансамбль зӕгъы, мӕ сӕ сывӕрут, сӕ репертуар фӕхъӕздыгдӕр зӕгъы. Фӕлӕ ницы рада ӕгӕр раджы аздис ӕгас нал сагонд. Цӕцӕнӕн ис сӕхи кафтӕн бындур. Мӕнӕ ёсы рӕвдз кафт ӕндӕр сӕм ницы. Ӕмӕ сын сӕ ансамбльмӕ кӕсай, уӕд ну, иу хатт, дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты, цыппар хатты сӕ формӕтӕ аивынц, стӕй йӕ кафты нывтӕ дӕр сыл аивынц, фӕлӕ ӕнӕуи йӕ характер иу. Иу. Ер махмӕ уыдис сой кафт. Варзилы сӕвӕрдта. Абон ӕй ничи кафы. Цӕу. Был танец влюбленных неудачников. Фёсы кафты фӕстӕ адӕм афтӕ фӕхудтысты, нӕ? Ӕмӕ уыцы кафт фӕстӕ цыфӕнды дыууӕртӕ кафты куы ауадзай, нӕ, уӕддӕр адӕймаг нӕ бафӕллайдзӕн уыдонмӕ дӕр кӕсын. Ӕмӕ уыдон дӕр сӕвӕрдтой сӕ, ӕвӕццӕгӕн, махуӕттӕй сӕ ничи сӕвӕрдта. Ӕндӕр нӕ зон, нӕхи балетмейстертӕ цы кусынц. Ома уый балетмейстерты аххос у, нӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, сой дӕр кӕй не вӕрынц, стӕй мӕнӕ иронау куы ратӕлмац кӕнӕм, нӕ дзӕбӕх ном ын и ӕнамонд уарзӕтты кафт. Сӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ кӕмӕн Неудачникам, да? Это шуточный таз. Ма ныр цӕуын нӕ вӕрынц? Ницы йын зонын. Ныр сын цалдӕр хатты загътон, ахӕм кӕфтты рох кӕнын нӕй. Уыдис ма дыууӕ лӕппуйы танец двух друзей зӕгъгӕ. Мӕ кафыдысты Соппоев ӕмӕ Торчынов. Фыццаг декадӕмӕ куы ацыдыстӕм Мӕскуымӕ, 60-ы азы, Уӕд ӕй кафыдысты дыууӕйӕ. Ӕмӕ дзы уыдис мидис хуыйны, уыди дзы ахӕм мидис. Дыууӕйӕ сӕмбӕлдысты ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй мӕ иу иннӕмӕ зӕгъы, давай дӕ фыццаг. Мӕ уый акафыдис, ӕз иннӕ акафыдис. Уӕд иумӕ акафыдысты, кафт фӕцис. Мӕ йӕм адӕймаг касти ӕмӕ йӕм кӕсынӕй не фсӕстис. Ер ӕртӕккӕ кӕфтыты кӕсыс ӕмӕ нӕ зоныс, нӕ зоныс ӕй, цӕуыл кафынц, йӕ мидис цы у. Ерсытӕ кафут, ерсытӕ цӕгъдут, нӕ? Ноджы ма сӕ ӕвӕццӕгӕн сымхӕццӕ кодтой иуырдыгӕй, ӕмӕ адоны кафт, адоны змӕлдтытӕ ӕмӕ сымтъерӕй бӕстӕ. Мӕ сын ӕрмӕстдӕр иунӕг адӕймаг фӕзӕгъы, мол, сӕрхъӕн митӕ махмӕ мӕнӕ сӕ кафт чи у, пастухи Йӕм фӕстагмӕ иу нӕ рацӕуы, адон кӕныс. Таймураз, ӕз ӕй уӕддӕр зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ, фарст мӕ байхъус дӕ хорзӕхӕй. Дӕуӕн дӕ хӕдзары рахъомыл ис, ныртӕккӕ йӕхӕдӕг бынат чи ахсы ӕмӕ йӕ бон цавӕрдӕр ныхас зӕгъын кӕмӕн у аивады, ахӕм лӕппу. Ӕз зӕгъын дӕхи фырт Аланӕй. Никуы фӕбыцӕу вӕййут сымахӕн, сымах уӕхи мидӕг никуы уӕм вӕййы ахӕм хъуыддагмӕ цавӕрдӕр иу кафтмӕ, кӕнӕ аивадмӕ ӕмткӕй райсгӕ, кӕсут фӕйнӕхуызон цӕстӕй. Никуы ӕрцыдыстут ахӕм хъуыддӕгтӕм? Ерысмӕ. Цӕмӕ зӕгъын, уӕддӕр уый нырыккон фӕлтӕры минӕвар у. Ды та раздӕр кӕй федтай, уыдон ма дӕ зӕрдыл хорз лӕууынц ӕмӕ сӕ хорз хъуыды кӕныс. Мӕ уымӕ гӕсгӕ никуы Мах дӕс азы фӕкавыд, нӕ? Афтӕ нывӕзӕн своя школа же, гӕнӕ? Мӕ базыдта полностью. Ӕмӕ первый куы фӕцис ГИТИС, нӕ? Мӕ куы ссыди, уӕд ма ноджыдӕр ма сыл бакуыста уыцы фӕзилӕнтыл. Ноджы ма сӕ фӕхъӕздыгдӕр кодта. Цытӕ куыстон, нӕ? Иуӕй хатт афтӕ мӕ зӕрдӕ ӕрбахъӕлдзӕг вӕййы мӕ ӕрыгон бонтӕ ӕрымысын куы фӕкусы, уӕд точно дӕр афтӕ куыстон. Даже сывӕллонимӕ куыд ныхас кӕны, вот афтӕ. Куыд ныхас кӕны, уый та ӕз дӕр гыццылӕй нӕ хафттӕн Дом пионеровы ансамблы. Ӕмӕ махмӕ цы цӕстӕнгас уыдис, нӕ? Мӕнӕ цыма иу бинонтӕ стӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, вӕййы нӕм, фӕлӕ йӕ ӕз бамбӕрстон, ГИТИС-ы куы ахуыр кодта, нӕ, уӕд ӕртӕ азы подряд фыццаг бынӕттӕ ахста как балетмейстер. Таймураз, гыццыл мын мӕ фарстӕй иу фарс. О, Аланӕй пълмӕ фӕдӕ, ӕмӕ уый дӕр хорз у. Хӕдӕгай дӕхицӕй хуыздӕр куы фӕуа, уӕд дын дӕ зӕрдӕ уый никуы фӕкъахыр кӕндзӕни. Мӕ уже зонын, ӕгъ хуыздӕр зоны. Сӕтгӕ ма йыл кӕй кӕныс, Таймураз. Фӕлӕ, зӕгъӕм, цавӕр кӕфтытӕм уӕм вӕййы фӕйнӕхуызон цӕстӕнгас? Цӕуыл тынгдӕр фӕбыцӕу вӕййы? Быцӕу ӕгӕр цавӕрдӕр ахӕм. Зӕгъӕн, Ермам искуы даже мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕздизӕг, нӕ, уӕд ӕз быцӕу нӕ кӕн. Куысты фӕстӕ йын зӕгъдзынӕн, мӕн афтӕ хуыздӕр нӕ уаид. Иу, иу движение, допустим, кӕны, нӕ, ӕмӕ йын зӕгъын, ацы движение мӕнӕ иуцы притоп один должен быть, ӕнӕ уымӕй нӕ фидауы. Ӕз дӕр дам ма дис кодтон, цыдӕр нӕ фаг кӕны ацы движение, зӕгъгӕ, цӕмӕй движение дзӕбӕхдӕр Ахӕмтӕ нӕм вӕййы. Ӕнӕуи я не вмешиваюсь. Йӕхи барӕй уадзыс. Ӕз ГИТИС нӕ фӕдӕн, уый хуыздӕр зоны хъуыддӕгтӕ. Ер афтид ирон, нӕ, фӕлӕ ер Кавказы цыдӕриддӕр алыгъуызон адӕмыхатты кӕфтӕ ис, нӕ, се ппӕт дӕр зоны. Рдӕбон райдыдтам дзурын хъазтыл. Герман, кафын куы бафӕнда, уӕд ӕз нӕ бауӕнддзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ чындзӕхсӕвтӕм хонынц профессионалон кафджыты. Герман ма азиатӕй Азӕмӕт зӕгъгӕ, гыццылӕй мӕм ӕрбацыдис, мӕ уже хъазты кафыдис. Чындзӕхсӕвты кафыдис, мӕ Беслӕны хъӕуты известный был. Мемӕ мӕ куы скодтой, Уыдон бакастӕн ӕмӕ йӕ конд дӕр, стӕй вот эта артистичность у него, ахӕм гыццыл. Мӕ загътон, эх, ерой, зын амондзынӕн ӕндӕр кӕфттӕ, фӕлӕ уой куы нӕ ферох кӕнид Йосы дзӕбӕх фольклорный этот. Ӕмӕ фыццагӕй пӕтфӕстӕ слон кодтон, разминкӕ кодтой, ӕз размӕ хӕццӕн ӕмӕ уыдон скӕнынц, уый дӕр кӕнынц. Мӕ разминкӕ кодта, фестӕм, уӕд мӕм ӕрбацыди, мӕ мын бынӕй уӕлӕмӕ дзуры, Аймураз, Францы. Ай что, мӕ ма ирон кӕфтӕ кӕнын. Ма уымӕй тӕссаг нӕу, ӕмӕ ирон хъӕзтыты чи кафа, уый нал уыдзӕни. Адӕм иуӕй, иуӕй кафынмӕ нал сты, иннӕмӕй иннӕтӕ профессионалон къордтӕм цӕуынц. Ӕз мӕхи хъуыдытӕ зӕгъдзынӕн, нӕ? Мӕнӕ профессионалон артисттӕ куы рбахонынц ресторантӕм, нӕ? Уӕд сӕ зонын, цы сты, ӕмӕ сӕм кӕсгӕ дӕр нӕ фӕкӕнын. Фӕлӕ чи нӕ зоны, ахӕм куы рацӕуы, фӕнды йӕ акафын, нӕ? Уӕд ӕм афтӕ цалынмӕ кӕронмӕ акафа, уӕдмӕ йын фӕкӕсын. Уымӕн ӕмӕ куыд зӕгъон, нӕ зонын. Мӕнӕ И кафты миниуджытӕ дӕр чындзӕхсӕв куы кӕнай кӕнӕ исты ахӕм рестораны ӕмӕ йӕ куы кӕнай, куы йӕ зонай, бирӕ уарзтӕ йӕм уыдзӕнис мӕнӕ Мӕскуытӕ, йедтӕ и тому подобное, уӕд ӕрбахон профессионалон артистты, уадз ӕмӕ уыдон феной. Фӕлӕ нӕхи адӕм дӕм кӕм сымбырд уой, уым цӕмӕн хъӕуы ахӕм кафджыты? Уыдон уыдон куы акафынц, уӕд иннӕтӕ чи сты, нӕ? Уыдон, уыдон зӕнӕл акафынц. Канд ирон кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ сыхаг республикӕты кӕфтытӕ дӕр зонӕм. Алы кафты дӕр ис йӕхи, ӕвӕццӕгӕн, сусӕгдзинад, аивдзинад. Ахӕм нӕм никуыма уыдис, цӕмӕй ирон кафты, зӕгъӕм, ӕндӕр национ элемент акафыдысты нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Фыццаг хатт ӕй куы скодтам, уӕд ын афтӕ дзӕбӕх рауадис, тынг бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыди, фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд. Ӕмӕ уӕд бамбӕрстам, уый хорз хъуыддаг кӕй у, уый. Ӕмӕ байдыдтам уыцы хъуыдыйыл кусын. Ӕмӕ сӕ аргъ кӕнын байдыдтам, адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, канд фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ ма нӕм-иу ацӕргӕ адӕм дӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу ракафыдысты. Мах ӕй бамбӕрстам, фӕсивӕд кафын кӕй уарзынц, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы. Таймураз, зӕгъӕм, нӕ фӕсивӕд иннӕ адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ кӕй кӕнынц, уыйбӕрц кӕфтытӕ дӕр уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ змӕлдтытӕ. Уый уыимӕ баст у, ӕмӕ ирон кафты ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ бынтон хорз нӕ зонынц. Уыимӕ баст уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ирон кафты уыйбӕрц цымыдисаг кӕфтытӕ ӕмӕ фӕзилӕнтӕ ис. Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Тугъанты Махарбеджы чиныг куы райгом кӕнӕм, уӕд уым ис устыты кафт, йӕ хъуыддӕгтӕй ма дзы йӕ фӕзилӕнтӕ иу у ӕмӕ цавӕрдӕр ӕгъдауимӕ баст у. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, сӕ размӕ-иу нӕлгоймаг фӕци уыцы кафты рӕстӕг, уӕд-иу йӕ сӕ бон уыди фӕхӕцын ӕмӕ йӕ доны баппарын, уый цӕгӕйдӕр уыди. Иннӕ ахӕм зилгӕ кафт ехсимӕ. Уый та Тугъанты Махарбег куыд фыссы, афтӕмӕй фӕзынди ӕнудӕсӕм ӕнус кӕрон ӕстдӕсӕм дыууынӕм ӕнусы райдайӕн. Ӕмӕ уым та нӕлгоймагмӕ сылгоймаг бадынц, ӕмӕ кӕрӕдзийы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ехсӕй ныццӕвынц уӕхсчытӕ. Йе уыцы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр сты цымыдисаг, стӕй сын цавӕрдӕр ахадындзинад дӕр и ӕмӕ мидис. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ фӕсивӕд зонгӕ нӕ кӕнынц. Ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон ахӕм кафт. Фӕлӕ йе рзонын цӕуыл ахуыр кӕндзынӕ, уый. Нӕлгоймаджы доны баппарын кӕм хъӕуы, уыцы кафт дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? О, фӕцыди, хорз у. Иннӕ ахӕм ехсӕй ныццӕвын. Цы нысан и уыцы кӕфтытӕн? Мӕ сӕ абон мах цӕуылнӕ зонӕм? Ӕз уыцы чиныгмӕ кастӕн ӕмӕ Ермана ехсыты кафт чи у, нӕ? Уый иу рӕстӕджы госансамбль уыдис ехсытимӕ. Мӕнӕ диссаг, иууылдӕр уыдысты, фӕлӕ цыдӕр фесты. Уый куыд? Фӕлӕ ма дзы ис иу кафт, мӕнӕ. Къостайы клубы, по-моему, кӕнынц. Чызг бады ӕмӕ йын йӕ къух да? Айдӕр уымӕ хӕстӕг. Айдӕр уымӕ хӕстӕг. Фӕлӕ уыцы кафт, кафт чи уыцы ехсытимӕ кафт, уый, уый райдыдтой уый фӕстӕ кафын сывӕллӕттӕ. Мӕ сывӕллӕтты кафт у? Таня Джигитов называется, не? Ӕрмӕстдӕр сӕ къухы ехсытӕ. Мӕ рацӕуынц. Мӕ иу кафы, иннӕ йын ехсытӕ афтӕ ахӕм всякие придумывали. Вот. Но рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уже уыцы кафт чи уый нал ис. Описания фактически нету. Уый уыцы рӕстӕг уыдысты бабызы кафт, ӕвӕццӕгӕн. Гогызы кафт. Гогызы кафт. Вот. Уымӕн ма ӕз мӕхӕдӕг цавӕрдӕр видеокадртӕ дӕр федтон. Чи уыдысты, уый нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ куыд кафыдысты, уый кӕмдӕр пленкӕйыл истӕй баззадис. Гогызы кафт, зӕгъгӕ. Номӕ гӕсгӕ Хъуыбады. Номӕ гӕсгӕ дӕр цыма йодон уыдысты. О, они чындзӕхсӕвтӕ дӕр фӕкафынц. Цӕмӕ бакӕнынмӕ хъавӕм нӕ ныхас, Таймураз, ер мӕнӕ ирон кӕфтытӕ чи уыдысты, уыдон куы уыниккой нӕ фӕсивӕд, уӕд гӕнӕн и ӕмӕ интернеты дӕр мӕнӕ ныртӕккӕ цы схъиуд кӕфтытӕ фӕкӕнынц, уыдоны бӕсты нӕхи кӕфтытӕ кӕниккой цавӕрдӕр фезмӕлдтытимӕ, цавӕрдӕр фӕзилӕнтимӕ. Ёй афтӕ зын у скӕнын, цӕмӕй фӕсивӕд нӕхи кӕфтытӕм се ргом раздахой. Пример куы рхастон Гуырдзыстоны, нӕ? Мӕнӕ Йосы Горский кафт кӕй хонӕм, уой уыдон нӕ сыхӕгтӕй ахастой. Уый размӕ уыдон нӕ уыдис кафт. Ӕмӕ ис ӕрхъуыды кӕнӕн алыхуызон кӕфтытӕ. Уымӕн та хъӕуы специалисттӕ. Ахӕм специалисттӕ, кӕцытӕ сӕ сӕр кусы дзӕбӕх. Ома не стырдӕр къуылымпыдзинад у специалисттӕн Конечно, ӕрвӕртӕ ма, зӕгъӕм, Лӕгистанмӕ, нӕ? Уым цал адӕмыхӕттытӕ цӕры, нӕ? Мӕ кавдысты кӕмдӕр иу селинӕтӕ, зонгӕ дӕр сӕ не кодта, сценикон кафт нӕ кодтой, фӕлӕ сӕм Танхо Израилов куы цыдис, уӕд хицауадимӕ баныхас кодтой, саразын хъӕуы профессионалон ансамбль, зӕгъы. Алы адӕмыхаттӕн дӕр йӕ кафт сценӕмӕ рахаста, ууыл бакуыста музыкӕйы дӕр, алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ дзы рауади диссаджы ансамбль, зӕххы къори кӕмӕ уыдысты, ахӕм дзы нал баззадис. Уый кӕмӕй аразгӕ уыди? Уымӕн ӕмӕ уый йӕхӕдӕг Моисеевмӕ дӕр акавыди, уым дӕр федта, бирӕ федта, стӕй йӕм уыдис талант, мӕ сарӕзта диссаджы коллектив. Ахсут ма иннӕ адӕмыхӕттытӕ сӕхи кӕфтытӕ кӕнынц, уӕд мах чындзӕхсӕвы дӕр, иннӕ хъуыддӕгты дӕр алыхуызон кӕфтӕ кӕнӕм. Иронау чи зоны кафын, уый иннӕ кӕфтытӕ дӕр ӕнхъӕлын ӕмӕ сӕ хъуамӕ зоной. Куы вӕййы, мӕ нӕхи кафты разӕй искӕй кӕфтытӕ куы фӕфӕзмынынц, уӕд мӕм ёй рӕсугъд нӕ фӕкӕсы. Мамага школе зерно. Национ кафт хъуамӕ ма фесӕфа. Ирон адӕм кӕд стӕм, уӕд нын нӕ кафт дӕр мӕнӕ алцыдӕр хъуамӕ уа иронау. Таймураз, кӕдӕй мыййаг нӕхӕдӕг дӕр райдыдтам ӕмбарын, ӕз мӕнӕ Ирыстонӕй зӕгъын, афтӕ нӕ зӕгъӕм, ирон кафт кӕнын тынг зын у, ӕмӕ кӕд мыййаг нӕхӕдӕг дӕр райдыдтам ӕмбарын, нӕхи цӕуыл тухӕнӕй марӕм, кӕд ӕмӕ ачъыллиппытӕ, схъиудтытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дын уӕддӕр ӕмдзӕгъдгӕнӕг исчи разындзӕн. Ӕмӕ кӕд нӕ фӕндаг, нӕ аивадон фӕндаг уымӕн афтӕ фенцондӕр кодтам, куыд дӕм кӕсы? Ӕз демӕ разы дӕн. Ерёсы хонгӕ кафт дӕр актерон хуызы дӕр, стӕй техникон хуызы дӕр, алы хуызы дӕр ӕй бӕлвырд негртӕн дӕр куы акафай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд уыдон зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Фӕлӕ уый у тынг зын. Тынг зын. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы фӕсивӕд схизынц сценӕмӕ, уыдон кӕд физикон ӕгъдауӕй сӕ бон нӕу? Ӕви цы хъуаг сты, цӕмӕй цух сты, цӕмӕй уыцы тых сӕхимӕ ссарой ӕмӕ мӕнӕ цыфӕнды зын кафт дӕр уӕд, фӕлӕ у ирон кафт ӕмӕ кафдзынӕн, зӕгъгӕ. Физикон ӕгъдауӕй сӕ къухы тынг бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыдис такой кафджытӕн. Уыдон алыхуызон трюктӕ ӕмӕ цы нӕ кӕнынц ахӕмтӕй. Фӕлӕ трюк дӕр кӕм хъӕуы, уым куы нӕ кӕнай, уӕд раст нӕ уыдзӕн. Ер мӕм кӕд фӕхӕрам уыдзысты, уӕддӕр мӕ фӕхӕрам уӕнт. Фӕлӕ хореографи дӕр ӕз наукӕ хон. Симфони куы ныффыссынц симфони, уӕд дзы вӕййы йӕ райдайӕн, стӕй уӕд дарддӕр связь с кульминацией и тому подобное. Стӕй финал это. В общем, ис схема, куыд аразгӕ у, уый. Кафт дӕр афтӕ у. Майор драма дӕр, нӕ? Ер драмӕйӕн йӕ главный тема чи у, нӕ? Уый патражӕй куы райдайай, уӕд ма уӕд ма искӕй хъӕуы. Ерма райсом мӕнӕ хонгӕ кафт трехпарный госансамбль кафт. Ӕппӕты фыццаг рацӕуынц сӕ къахмыстыл. Арбатовӕй афтӕ не вӕрдта. Дзӕбӕх къахфындзтыл уже слӕууын хъӕуы уым, где это нужно. Кульминаци куы бацӕуы. Ӕмӕ дын мӕ куы слӕууа иуылдӕр, уӕд дын ӕмдзӕгъдтӕ ракӕндзысты. Адон тӕккӕ райдайы къахфындзтыл рацӕуынц. Дохтыр Кудзаты Хъазбег йӕ рӕстӕджы цыди медицинон институт уыди нырма уӕд кафджыты къордмӕ. Ӕмӕ уый афтӕ зӕгъы, зӕгъы ныртӕккӕ ирон хъазты кафгӕйӕ иннӕ адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ куы фенын кӕнӕ фезмӕлдтытӕ, уӕд мӕхи куыд фӕдарын? Таким байхъусӕм, цымӕ цы бакӕны? Кӕсгон кафт дӕр, цӕцӕйнаг кафт дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым ӕвзӕрӕй ницы и, фӕлӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр ирон адӕймаг зона ирон уӕздан кафт. Уый бирӕ зындӕр акафын у. Уымӕн ӕмӕ уым лӕппу хъуамӕ равдиса йӕ уӕздандзинад, йӕ хӕрзконддзинад, чызг дӕр афтӕ. Махмӕ ис бирӕ коллективтӕ, кафын кӕм ахуыр кӕнынц, уый дын Дети гор, Маленький джигит, Аланы, Владикавказа, Сармат. Мӕн фӕнды, цӕмӕй амонджытӕ, чи сын амоны, кафын, уыдон ма сӕ ӕрмӕст техникӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ахуыр кӕной, цы дарӕсы хъуамӕ кафа чызг. Кафынмӕ куы рацӕуы хӕлафы мидӕг, ӕз мӕ кафт бауромын, уымӕн ӕмӕ не мбӕлы рӕсугъд нӕу. Денджызы уай, горӕты уай, кӕмфӕнды хъазты мидӕг, уый рӕсугъд нӕу. Стӕй лӕппутӕ ӕрмӕст цӕцӕйнаг кӕфтытӕ куы кӕной, уый дӕр хорз нӕу. Уымӕн ӕмӕ ӕз вӕййын цӕцӕн дӕр, кӕсӕджы дӕр. Уыдон фылдӕр кафынц сӕхи кӕфтытӕ. Зонын хъӕуы, мах ансамбл, мединституты ансамбль кӕм кафыдтӕн, уыцы ансамблӕй фылдӕр алы бӕстӕйы кӕфтытӕ ничи кодта. Махмӕ уыди цигайнаг кафт, итальянаг кафт, уырыссаг, мӕхъӕлон, кӕсгон, гуырдзиаг цынӕ мах репертуарӕй егъаудӕр никӕмӕн уыдис. Фӕлӕ фыццаджыдӕр нӕ амонӕг дзырдтан ирон кафтӕй зындӕр нӕй ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр нӕй. Таймураз, мӕнӕ дзы куыд фӕзынц стыр стъӕлф цы сывӕрдтам, ахӕм цӕуыл дзурӕм. Иуыл ирон кафтӕй зындӕр, фӕлӕ дам рӕсугъддӕр, зӕгъгӕ. Нӕ загъта. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ныртӕккӕ мах кӕй ӕмхӕццӕ кӕнӕм нӕ ирон кафт иннӕ адӕмыхатты кафтимӕ, уый ӕвзӕрдӕм сахаддзӕн нӕ ирон кафты ӕгъдауыл, культурӕйыл. Ӕви йын тас нӕу? У тӕссаг. Ме хъахъхъӕнын хъӕуы алыхуызон ӕндӕр кӕфттимӕ, цӕмӕй ма сызмӕнта уый тыххӕй. Ӕрмӕст ном дзы куыннӕ баззайа, афтӕ. Уый аразгӕ у ансамбльты разамонджытӕ ӕви кӕмӕй? Уый аразгӕ у фыццаджыдӕр Министерство культуры. Йӕ ном культурӕ нӕ хуыйны министерствойӕн. Мӕ хъуамӕ алы кафджыты ансамбль дӕр цы программӕйы, уый хъуамӕ зоной. Мӕ дзы кӕд нӕ ирон кӕфтӕ, уӕд сын зӕгъой, цӕмӕй дзы уа, стӕй дзы кӕд ис, уӕд та цӕмӕй уой аив ӕмӕ ӕгъдауимӕ. Ома дӕ раст бамбӕрстам, Таймуразы ма цӕмӕй культурӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕмвӕзадыл уа, уый тыххӕй йын сӕрибардзинад дӕттӕн нӕй? Ну, сӕрибардзинад ын дӕттӕн нӕй, фӕлӕ йӕм цӕст дарын хъӕуы, цӕмӕй ма хала культурӕ уый тыххӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Гъер ма кӕс, гъер мах исчи нӕм куы рцӕуы, уазджытӕ нӕм куы рцӕуы, нӕ, уӕд, ну, волейбол хорз у, нӕ? Фӕлӕ цы йын равдисӕм? Ирон театрмӕ куы бакӕнӕм, уӕд иронау не мбарынц. Равдисӕм ирон ансамбль, кафт, мӕнӕ ахӕм искусствомӕ алы ӕвзагӕй дӕр бамбардзысты. Мӕ уый мах иннӕтимӕ куы сызмӕнтӕм, ӕвзӕрстам ӕмӕ мах знон уырды сӕсӕн уыдыстӕм ӕмӕ уый федтам. Тынг раст бакодтат, мӕнӕ йӕ передача кӕй скодтат, уый, уымӕн ӕмӕ кӕд базмӕликкой иу гыццыл. Юра, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уӕд хатдзӕгтӕ скӕнӕм, Таймураз цы саси равзӕрста, йе уымӕй дӕр? Нӕ фӕрӕдыдтӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ Таймураз мӕнмӕ гӕсгӕ цыма гыццыл фылдӕр зыдта, цы зӕгъинаг уыди, уымӕй ӕмӕ цы загъта, уымӕй, фӕлӕ кӕдӕй мыййаг искӕйты бафхӕрын нӕ бафӕндыди. Мӕ зӕрдӕ мӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ сдзырдта. Раст дӕн ӕви нӕ? Ну, куыд дын зӕгъон, мӕнӕн мӕ куысты исчи афтӕ зӕгъа, мӕнӕ хой раст нӕу зӕгъына, уӕд ын бузныг зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ мӕ куы ппӕла, мӕхӕдӕг та куы зонон, уый раст нӕу, нӕ? Вот уый та уымӕн ӕмӕ ме знаг. Цӕстмӕхъус ныхас. Ӕмӕ куы зонин, мӕ ныхӕстӕ мын раст бамбардзысты, уый уӕд сын загътаин иу дыууӕ ныхасы. Фӕлӕ сын ӕз мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. О, ӕз дӕр уый зӕгъинаг дӕн. Ӕвӕццӕгӕн ма дын уыдзӕнис ахӕм фадат, цӕмӕй сын ӕй комкоммӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зӕгъай, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон сасир цыфӕнды фӕуӕд. Бузныг, Таймураз, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Стыр цымыдисӕй дын байхъуыстам. Бузныг дын. Тынг цымыдисӕй. Мах та скӕндзыстӕм уыдоны хатдзӕгтӕ. Уӕдӕ куыд? Цард цӕуы ӕмӕ йемӕ хӕссы ивдзинӕдтӕ. Уыдон фӕзынынц канд ӕхсӕнады царды нӕ, фӕлӕ ма культурӕйыл дӕр. Фӕлӕ абон ирон кафтыл нӕ къух куы ауигъӕм, уӕд ын фидӕны фӕлтӕртӕ уый тыххӕй бузныг зӕгъдзысты. Люда, мода хорз у, цардмӕ ногдзинӕдтӕ хӕссын дӕр афтӕ. Фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр хъапп куы нал вӕййы, уӕд йӕ аргъ ӕмӕ йӕ ахадындзинад ӕрхауынц. Ирон кӕфтытӕ кӕд адӕмыхатты цӕсгом ӕвдисӕг сты, уӕд хъуамӕ сӕ бындур дӕр ирон баззайа. Йе уыцы хъуыдытӕм ӕрцыдыстӕм мах ацы бон, иннӕ хатт нӕ сасир цы балуардзӕн, уый та фендзыстӕм дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Хорзӕй баззайут ӕмӕ амондджын ут!